Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, halo atividade simulasaun seguransa ba kampaña no eleisaun prezidensiál iha Tasitolu no arredores CNE, Dili, sesta-feira, loron 25 fulan Fevereiru tinan ne'e. Atividade simulasaun seguransa ba kampaña no eleisaun prezidensiál ne'ebé hala'o diretamente husi Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk ho Unidade Espesiál Polísia, Batallaun Orden Públiku no Unidade Polísia Marítima, ho objetivu prinsipál oinsá atu haree formasaun forsas iha terrenu no lala'ok komunikasaun, nune'e mós apoiu nesesidade instituisaun nian ba membru sira, oinsá atu asegura kampaña eleitorál la'o ho seguru. Komandante Jerál PNTL Komisáriu Faustinho da Costa hateten husi atividade hirak ne'e prontidaun PNTL atualmente iha ona faze, tanba wainhira tama iha situasaun reál, bele halo atividade seguransa ne'e ho di'ak liután. Aleinde ne'e, Komandu Jerál fó sai ona orientasaun ba komandu munisípiu sira atu responsabiliza no asegura atividade hotu durante kampaña. Husi atividade hirak ne'e hotu, dala ida tan katak prontidaun Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e oras ne'e faze ida ne'ebé. Para atu kontinua iha faze sira-ne'ebé kuandu ida tama situasaun reál, PNTL bele hala'o sira-nia atividade ne'e ho di'ak liután. Dala ida tan katak ho simulasaun hirak ne'e uza duni sasán balu ba ekipamentu seguransa nian hanesan ita-boot sira akompaña, komesa ho protesaun pesoál ninian, até ekipamentus nesesidade sira ne'ebé sira sei uza duni iha tempu situasaun reál. Maibé ita lakohi, la espera katak buat sira-ne'e sei mosu duni, katak ne'e preparasaun ne'e senáriu ida ke Polísia Nasionál tenke ser. Se ita-boot sira nota karik, ita-nia ekipamentu seguransa balu ke hanesan uza, balun funsiona ho di'ak, maibé balun presiza haree. Tanba sei tempu loron balu para oinsá atu haree sasán sira. Komisáriu Faustino da Costa husu ba públiku atu keta pániku ho senáriu PNTL nian, tanba la iha risku ba públiku, no la iha efeitu seluk, maski iha mínimu risku tan barullu. Enkuantu Komandante Operasaun Nasionál Superintendente Xefe Pedro Belo iha CNE esplika, atividade simulasaun iha edifísiu CNE oinsá atu asegura prosesu akompañamentu urna de votus, prosesu kontajen de votus iha CNE to'o anúnsiu rezultadu eleisaun prezidensiál. Reportajen Dirce da Cruz, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.